Ensemo eria yakemire gotoka ase ebunge ya Kitutu Masaba ime y'ekaunti ya Nyamira gati yamenye korwa ase ekenyoro keria gia Sigona nigo bono barorokane kwemurungania na gokora okorobeka na ogotindi kobwatikana nebare etararosigwa ase ensemo eyio. Chingaki echi nabamochire omo MCA korwa ase ensemo nabo igoro omobunge korwa ase ensemo eyio Cliff Ombane Gisairo ase ogotemoka egetambo keria korosia ebare eyio. Nigo batebire buna ebare yachagete korosigwa omwaka bwe chilifu bibere na ikomi na isano na isato goika bono iga bare etiranya korosigwa naende goikera bono iga teri goeteka. Nigo bagania eserekari nekobwaterana nomobunge obo bono koeneki buna Nkonyara bare kobaroseria ebaare eyio egento bateberwe kiarorokane koremaria obosombi bwabo. Gati y'abana boda-boda na amenyi nigo bagenderete kwemurungania ase ogotarosia kw'ebaare eyio ase egaki emiaka emenge, magega y'entunda ya kabere y'oboraai koenderera ase ensemo eyio ya Kitutu Masaba. Ase amarieta nigo ngorokwa James Orina, ekenyoro kiane nakio eke buna epaara eye ere iga ekenyoro gia Sigwana-gwani. Epaara eye ere yaronchetwe ko 2018, kemera moino yarenge koira miezi kumi na nane. Tokabekwa ebarasa togatebiwa twetairise abanto ba epaara nkoera ere, ebinto bikaenigwa korwa nchera ase akaremu, lakini bono nigo ere etobe yoka. Igo tokomanyete korwa 2018, miezi kumi na nane, ekerengo kiabo nkerenge kiarenge, goetera nse atraka mose engaki eywo orenge ororo. Oyonde engoko yasoire ororo, ntorochi mafanikio ande, nabo ense yaito tikoba buna ere igo. Ase omonyakondo nigo arenge omoisraeli, ekaba buna omokwerende ngocha arenge omochaini ngocha arenge. Bono nabo twaganyete naende ntogasiite tikoganya, onde to ase taiyo tobwate toraire eclaim, tomanye na ekerengo ekenene nkeri kiarenge ororo. Bono inche tiga mbasabere abaeris abanto aba twachorete, Omonene abakune. Ngosaba tore, Tata Nyasae, okonye abanto aba twachorete, mating'a twabamboire okoboko, otokonye epaara eye, na aye Gisairo, takona korua esukari yoka, toinyore epaara eye, tiga namang'ana esukari. Tata Nyasae, baseseni, barosie epaara eye ya Sigona ase erieta ria Yeso Omotoria. Amina.